Parce que c'est promesse, non? Faut pas déçu, colonel. You're not going to be disappointed, Colonel. I know, my brother, because the children of Haiti, they can hope. Parce que moi connais, moi pas déçu parce que petit haïtien nous besoin d'espoir. And God put you in the ground in your position like senator and public servicer for the armed force. Bon Dieu choisit ou lui mettre dans position comme un sénateur, comme un public, un service public, pour capable travailler ensemble avec nous pour bon genre d'immigrants et développement pour Haïti. Merci, colonel. Pour mettre ma majorité dans les plans. Et It's a hard It's a hard and long way, but I know, now I know, you stay in a commitment with God, and now we have real options for fight and Trump, because the victory is a result for the work in a big team like us. Can you repeat a little bit, Colonel, please? Sorry. It's a long and hard way from us, but now it's more easy thanks for your company and your support. C'est un route qui est loin, qui est dur.